Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Kita lanjut baca pelajaran kita. Kitab Salah Satu Al-Usul. Karena Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab rahimahullah. Muqaddimah kedua. Di poin yang ketiga. Baik. Kata Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab rahimahullah. Asal di Asal di satu. Yang ketiga, yang ketiga dari apa ini? Ah, yang ketiga dari apa itu mukadimah kedua? Tiga perkara yang wajib dipelajari oleh setiap mus, muslim dan muslimah. Anhu yajibu ala kulli muslimin ma muslimatin ta'allumu salasu atau ta'allumu salati hadhihi almasaili wal amalu bihin. Apa itu perkara yang ketiga? Annaman man ata'a ar-rasula. Bahwasanya barang siapa yang ata'a ar telah mentaati rasul. Ini poin yang pertama. Pertama. Ayo coba. Ini poin yang pertama. Bahasanya siapa yang sudah mewujudkan ya, poin yang pertama itu dia telah mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa dan dia telah mentauhidkan Allah. Ya Ahmad. Ya. Ini dia sudah mewujudkan poin yang kedua, kedua. Jadi yang pertama dan yang kedua sub, sudah diwujudkan. Dia telah mentaati Rasul dan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya kata Syekh, la yajuzu lahu tidak boleh bagi dirinya muwalatu man haddallaha wa rasulah. Untuk loyal, untuk cinta kepada orang-orang yang memusuhi Allah Subhanahu wa taala, menentang Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Walau kana aqrab qaribin, walaupun dia adalah orang yang paling dekat secara nasab dia orang yang paling dekat secara nasab ya dia keluarganya bukan keluarga sembarangan keluarga terdekat tidak boleh baik kita untuk mualatu untuk loyal cinta kepada orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya Baik, perhatikan sini kata Syekh Shalal Fauzan, Apa artinya al mualatu ya perhatikan lihat sini saya garis wal mualatu wal wala'u bi ma'nan wahidin al mualatu dan kata al wala itu maknanya sama wal wala'u yuradu bihi al mahabbatu bil qalbi dan yang diinginkan dari kata al wala artinya al mahabbah kecintaan dengan ha? hati. Wa yuradu bihi kana dengan al-munasaratu wal muawanah. Itu saling tolong, menolong, saling membantu. Ya kita nak boleh mencintai dengan hati kita ya. Penentangan mereka, kekafiran mereka. Terhadap kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Jadi kita tak boleh mualatu. Ya, mencintai mereka dari sisi dari sisi ini. Begitu pula tidak boleh kita saling tolong, saling bantu. Ya, dalam perkara-perkara agama mereka. Ya, dalam hari raya mereka, kekhususan yang berkaitan dengan agama-agama mereka. Baik, berupa kesyirikan dan kekufur, Kekufuran. Kata Syekh sini kita boleh tambahkan dalam syarah faedah. Karena diinginkan dengan warisan al-aqlu Fidiat. Ini dalam buku fikih ya. Masalah warisan karena seorang muslim tidak mewarisi seorang kafir. Begitu pula sebalik sebaliknya. Karena di antara mawani'ul irthi adalah al-kufru. Penghalang seorang mendapatkan warisan adalah kekafiran. Kafir. Ke Kemudian masalah diat ini hubungannya ketika ada pembunuhan. Ini ada di dia wajib membayar diat. Ini. ini, ada pembahasannya dalam buku fikih. kita kembali. Ini poin yang ketiga. Jadi konsekuensi keharusan dari poin yang pertama dan poin yang kedua. Ketika seorang telah taat kepada Rasul dan telah mentauhidkan Allah SWT. La yajuzu lahu mawalatu man hadallahu rasul. Tidak boleh baginya untuk loyal. Ini bahasa ya loyal. Tapi, Untuk cinta, untuk ton salin tono menono bantu membantu. Ya, terhadap man hadallahu rasul. Orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Walau kana aqrab qaribin walaupun dia kerabat yang paling dekat. Walaupun dia kerabat yang paling dekat. طيب Jadi ini bagi orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya, kebalikannya kepada orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya kita cinta, wala kita saling tolong-menolong bahu membahu dalam ketaatan, dalam kebaik-kebaikan. Ya. Ini lawannya. Inilah dikenal dengan al-wala wal-bara. al, wal -bara al loyal. Kepada siapa kita harus loyal, cinta, saling tolong menolong, bantu-bantu dalam kebaikan ketakwaan. Dan kepada siapa kita baro. Berlepas di diri. Ya, baro. Berlepas diri, membenci. Ya. Bisa ini? Taib. Nah, ini keharusan dari ketaatan kita kepada Rasul dan tauhid kita, tawhid kita kepada Allah Subhanahu SWT wa ta'ala. Dalilnya wa dalilu qawluhu ta'ala kata Syekh. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa ta'ala la tajidu qawman. Ini ayat yang terakhir dari surah Al-Mujadalah. Bisa juga dibaca al mujadilah Ini juz 28. Ayat terakhir. Di lembar kedua halaman keempat yang paling atas ya. Pojok atas kanan. La tajidu qawman. Engkau wahai Muhammad tidak akan mendapati satu kaum. Tajidu, ya khitabnya ke anta. Anta itu kepada na, Nabi SAW. Engkau Muhammad tidak akan mendapati suatu kaum. Kauman nakirah setelahnya jumlah. Ya, ini kaidahnya disebutkan di Wa'idul Irab. Kalau ada jumlah kalimat terletak setelah nakirah. Apa irobnya? sifat hal sifat ya naat ya sifat ya. kalau ada jumlah terletak setelah ma'rifah Ma hal ya. contoh misalnya jaa waladun ya ya baki waladun nakirah ya baki jumlah datang seorang anak kecil yang mana menangis Karena waladun nakiro. Kalau saya kasih alif lam jadi marifah. Ja al waladu ya Artinya lain. Ya. Seorang anak kecil datang. Dalam keadaan. Mana? Nangis. Jadi hal. Ini nakira. Engkau tidak akan mendapat ya Muhammad suatu kaum. Kauman. Kita terjemahkan apa? Jumlah setelahnya. Naat sifat. Yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan hari akhirat. Bisa? Engkau Muhammad tidak akan mendapati kaum yang mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yuwaduna man haddallahu rasulah. Itu loyal. Ya, cinta ya, kepada orang man haddallahu rasulah. Orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya. Tidak akan kamu dapat. Karena kewajiban kita ke membenci mereka. Ketika mereka menentang Allah dan Rasulnya tidak mau beriman, mereka kafir. Ya, itu kewajiban kita adalah al-barok membenci mereka, membenci mereka. Cuman Subhanallah, karena materi-materi seperti ini bagi orang-orang yang radikal, orang-orang yang punya pemikiran menyimpang itu dimanfaatkan. Ya, digiring, ya. Syariat yang mulia ini, al-wala wal-bara ini kepada bentuk apa? Radikalisme, yaitu diarahkan kepada pemikiran teroris. Ya. Ya seakan-akan kita boleh melakukan peledakan-peledakan, ya. Penyerangan-penyerangan ini, ini orang yang belum belajar agama dengan benar, karena ini syariat sudah ada dari zaman sahabat. Ya, ini ayat Al-Quran, dalilnya ayat Al-Quran sudah turun, sahabat masih ya hidup. Ya, Nabi SAW masih hidup, tidak ada yang memahami satupun sahabat yang memahami seperti itu dari Nabi SAW. Ya, oleh karena itu, dalam sejarah tercatat. kaum muslimin hidup dengan orang-orang Yahud, Yahudi, di Madinah. Ya. Tiga kabilah besar orang Yahudi hidup dengan aman di Madinah, dijamin keamanannya di Madinah. Ya. Yang mana ujung-ujungnya karena pengkhianatan mereka terusir satu persatu. Tiga kabilah besar tersebut. Itu bukan karena kaum muslimin mendolimi mereka. Tidak. Tapi mereka mereka berkhianat. Bisa pahamin ya? Jadi ini kamu tidak akan dapati satu pun ya, kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat yang cinta loyal ya, kepada orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul Rasulnya. Jangan terbit. Oh, berarti Ustaz kita boleh melakukan ini. Nanti akan disebutkan oleh Syekh Salih Fawzan. Rincian. Di antara poin pokoknya, tidak boleh kita mendholi. Mendholi Mereka. Oleh kerana itu, ketika Nabi SAW mengutus Mu'ad Ibn Jabal ke negeri Yaman, pesannya panjang, ya, sebagai seorang da'i kepada Ahlul Kitab, ya kepada ahli kitab di negeri Yaman di antara pesannya di akhir wattaqi da'watal mazlum hati-hati engkau wahai Muad dari doanya orang yang terzalimi karena tidak ada hijab antara doanya dengan Allah Subhanahu wa taala Jadi kezaliman itu tetap diharamkan kepada orang kafir apalagi seorang muslim. bukan mentan mentah dia kafir kita zalimi, kita mau pukul seenaknya saja mau tebas dia seenaknya saja mau bom dia seenaknya saja ini namanya pemahaman menyimpang ya ini namanya gagal paham terhadap agama Islam kalau ada orang pemikirannya seperti seperti itu tidak pernah tercatat dalam sejarah para sahabat melakukan kondoliman kezaliman seperti itu pada orang-orang kafir kecuali dalam konteks jihad fi, Fisabilillah perang ya namanya perang. Itulah cerita ini kita dalam kondisi damai tenang. Ya. Orang tidak ada salahnya pergi di perang, yang pergi di pukul ini tidak ada ya dalam syariat Islam. Walau kanu aba'ahum au abana'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. Walaupun mereka itu ini wow kembali kepada kaum kepada orang-orang yang yuaduna yuaduna atau yu, yu, kembali kepada man haddallahu rasul afan kanu wa jamaah kembali kepada man haddallahu rasul walaupun mereka itu itu orang-orang yang menentang Allah dan rasulnya itu aba'ahum bapak-bapak mereka au abana'ahum atau anak-anak mereka putra-putra mereka au ikhwanahum atau saudara-saudara mereka au ashiratuhum atau keluarga mereka ini ikhwanahum di antara jamaknya akhun ya Akhun, jamaknya bisa dua. Ikhwatun, ya. Innamal mu'minuna ikh, ikhwah, Dan bisa ikhwanun. Ini antara dalilnya. Au ikhwanahum. Tahu so, saudara-saudara mereka. Di sinilah saya mengambil pendalilan walau kana akroba walaupun dia karib kerabat yang terdekat ketika mereka menentang Allah Subhanahu Wa Taala musuh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya tidak ada kecintaan tidak ada mualah, tidak ada wala, tidak ada loyal, tidak ada loyalitas. Bisa paham ini? Ini konsekuensi dari poin yang pertama dan kedua ketika seorang taat kepada Rasul telah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, enggak boleh bagi dia untuk loyal kepada orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Kemudian Allah dipuji, Allah memuji. Ya. Mereka dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu orang-orang yang melakukan amalan yang sangat mulia ini itu alwala walbarok. Ya, dia membenci orang-orang yang menentang Allah Subhanahu Wa Taala Rasulnya. Walaupun itu karib kerabat mereka, bapak mereka, anak mereka, saudara mereka, keluarga mereka, mereka benci. Ya, karena Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Allah Subhanahu Wa Taala memuji mereka. Ulaika kata bafik ulubihimul imanah. Mereka itulah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala kata bah yang telah Allah telah kokohkan dalam hati mereka keimanan. Wa ayyadahum bi min. Dan Allah Subhanahu wa taala memperkuat mereka dengan bi ruhim min, yaitu dengan kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah sebutkan balasan untuk mereka ini orang-orang yang membenci karena Allah, cinta karena Allah, wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahti al-anhar khalidina fiha dan Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan mereka ke dalam jannat yudkhilu itu wazannya ada khala ya ada dakhala ya ini sulasi mujarradnya ini sudah butuh satu maf'ul ya dakhala muhammadun al-masjidah ya Muhammad masuk masjid. Sudah ada satu maf'ul. Karena dia muta'addi ke satu maf'ul. Diwazankan dengan wazan af'alah. Maka ketika diwazankan dengan wazan af'alah. Ya, bertambah satu maf'ul lebihnya. Ya. Jadi dua, dua maf'ulnya. Hum maf'ul awal. Jannatin maf'ul sah. Tani. Allah memasukkan mereka. Mereka maf'ul awal. Kedalam surga. Surga maf'ul sah sani. Karena wazan af'ala dan antara maknanya menjadikan fi'il yang lazim menjadi muta'ad, muta'addi. Menjadikan fi'il yang muta'addi kepada satu maf'ul menjadi dua, dua maf'ul. Yang dua jadi ti, jadi tiga. Jadi Allah memasukkan mereka ke dalam surga-surga. Jadi hum maf'ulun bihi, jannatin maf'ulun bihi. Jannatin nakirah, setelahnya jum. Jumlah. jumlah. Ayo. Oleh karena ini, dalam terjemahan disebutkan yang. Iya. Ke dalam surga-surga yang. Karena kenapa? Ketika jumlah terletak setelah nakirah, maka jumlah tersebut sebagai si sifat. Ke dalam surga-surga yang mengalir di bawahnya al-anharu fa'id. Sungai-sungai. Khalidina <tuh> fiha. Kalau ini jelas hal ya. Dalam keadaan mereka kekal di dalamnya selama selama lamanya. Dan antara syarat hal dia harus nak, nakirah. Sahibul halnya ma'rifah. Mana sahibul halnya? Ini hum. Hum ma'rifah, ma dhamir. Baik. Radiyallahu anhum maradu'an. Allah rida kepada mereka dan mereka rida kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Radiyatan maradiyah. Radiyah. Mereka rida. Dengan apa yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada mereka. Wa maradiyah. Dan mereka diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulaika hizbullah. Mereka itu adalah hizbullah. Itu kelompok Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Ala inna hizballahi humul muflihun. Ketahuilah. Tunggunya kelompok Allah Subhanahu wa taala mereka lah itu orang-orang yang beruntung. Ya di dunia alam barzakh dan di akhirat. Baik. di sini beliau sebutkan apa tafsir yang sangat luas panjang dari ayat ini. Baik, ya Hizbulillah, Tapi di sini kami akan atau kita akan menyebutkan keterangan dari Syekh Shalih Fauzan. bin Abdullah. Baik. Perhatikan. Fahadil masalatu tata'allaqu bi'adawatil kuffari wa adami muwalatihi. Ini perkara ini, masalah ini, ini tata'alak berhubungan dengan bi'adawatil kufar. Wajibnya kita memusuhi orang kafir. Ya. Memusuhi orang kafir bukan berarti kita boleh menzalimi mereka. Ya. Memusuhi orang kafir dan wa'adami mu'alatim. Tidak bolehnya kita loyal kepada mereka. Tapi kata Syekh perhatikan, wahiyya la taqtadhi. Tapi ini permusuhan kita kepada orang kafir, kita tidak boleh loyal kepada mereka. Ini tidak mengharuskan annana nuqati'ul kuffar. Kita memutuskan hubungan kepada orang kafir secara mutlak fil umuri dalam urusan-urusan perkara-perkara wal manafi' dan manfaat-manfaat duniawiyah. Ini tidak harus kita memusuhi mereka, tidak loyal kepada mereka, tidak mengharuskan kita memutus hubungan sama sekali dalam perkara-perkara ya dan manfaat-manfaat duniawi ya bal akan tetapi yustasna min dzalika umurun ada beberapa perkara yang diperkecualikan ya saya baca secara cepat perhatikan ada sembilan perkara yang beliau perkecualikan di sini ya. jadi jangan dipahami kita wajib memusuhi orang kafir tidak boleh loyal cinta kepada mereka ini berarti sudah tidak ada hubungan antara kita dengan mereka tidak ya tidak ada muamalah sama sekali Paham? Tak motor-motor Honda, Honda yang bikin siapa? Paham ini? Ya. Nah, seterusnya dari ya, muamalah muamalah. Ini pentingnya kita mempelajari ya ilmu agama dengan baik, jangan sepotong-sepotong. Ya, nanti biar minum Coca-Cola tidak bisa. Karena Coca-Cola dari Amerika. Nah, ini namanya gagal paham. Ya. Bisa paham ini? Ini pernah kita dapati dulu waktu kita masih sekolah seperti itu, masih SMA. Ada minum jangan minum merek air merek tertentu, ya dan seterusnya. Nah, sekarang kita mau pakai pesawat, pesawat yang bagi siapa? Iya. Paham? Nah, karena tidak paham atau gagal paham dengan syariat Islam yang mulia ini. Yang pertama, pertiga. Ini berarti diperkecualikan ya. Ya. Yang pertama, annahu ma'a bughdina lahum mu'adawatina lahum yajibu an nad'wahum ila Allah subhanahu wa ta'ala pertama bersamaan dengan kita benci kepada orang-orang kafir kita memusuhi mereka tetap yajibu wajib bagi kita untuk an nad'wahum untuk mendakwahi mereka mengajak mereka untuk masuk Islam menyeru mereka untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya ini yang banyak tidak dipahami oleh kaum muslimin begitu pula talabatul ilmi para penuntut ilmu seakan-akan yang didakwai hanya orang-orang muslim saja tidak Orang-orang kafir juga didakwai. Dia ajak masuk Islam dengan kelembutan, dengan penuh hikmah. Dia ajak baik-baik, dikasih hujah, dijelaskan baik-baik. Inilah Islam. Bukan bom-bom saja, di bom-bom, lapuk-lapuk. Orang gagal paham. Amin. Maunya bau-bau darah terus. Padahal kewajiban kita, coba lihat Syekh Sol Fawzak. Apa hukumnya sunnah? Tidak wajib. Wajib kita mendakwai mereka, mengajak mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, mengajak mereka masuk Islam. Firaun saja didakwai dengan apa? Qawlal layyinah, ucapan yang lembut padahal zalimnya luar biasa. Kezalimannya luar biasa Firaun. Ya orang kafir dia aja untuk beriman kepada Allah. Apalagi di bawahnya Firaun. Ya, lebih harus saya kita berucap lembut tambah Walaupun tetap hati kita membenci mereka, membenci kekafiran mereka. Kita tidak loyal kepada mereka, tidak saling tolong menolong dalam urusan agama mereka, ke kekafiran mereka, kesyirikan mereka. Tapi wajib, wajib bagi kita untuk mendakwahi mereka. Wajib. Malah kita belajar agama. Ya, malah kita yang paling pertama menyimpan pemikirannya, ya pulang dari pondok langsung radikal. Tidak ya. ada seperti itu. Kalau tidak gagal paham, insyaAllah. Iya masalah kalau gagal paham ya. Berdakwah serampangan ya. Al walak wal baroknya tidak terkontrol ya. Jadinya jadi orang yang kah? Yang kaku. Jangan kang orang kafir. Ya saudaranya saya dia boy, dia boy ikut. tidak ya. diajak ngomong. Lo bagaimana dakwah bisa tersebar? Ya, amin. Taip. Ya, amin ya. Ini yang pertama. Ringkas sekali lagi saya ringkas. Yang kedua, la mani amin muhadanatil kufar indal haja tidak ada penghalang ya boleh baik kita kaum muslimin untuk berdamai ya, ya. dengan orang-orang kafir ketika dibutuh dibutuhkan ya ini muhadana lakukan perjanjian damai Idahta yal muslimuna li muhadanatihim li kaunil muslimina la yakdiruna ala qitalihim Itu ketika kaum muslimin membutuhkan hal tersebut karena keberadaan kaum muslimin la yakdiruna ala qitalihim itu memang tidak mampu untuk ya menyerang mereka ya melakukan jihad fi fi sabilillah wa yakha atau wayakhsha ala muslimina min syarrihim dan dikhawatirkan ya akan menimpa kaum muslimin kejelekan mereka. Ini kalau tidak dilakukan perjanjian dah damai. Ya, kalau bahasa anunya gencatan senjata, perjanjian damai. Kita tidak ada kemampuan menyerang mereka. Jihad fi sabilillah dan jelas kejelekan mereka akan menimpa kaum muslimin kalau tidak tidak ada hal tersebut. Maka nah, hukumnya tidak mengapa. Itu pun perhatikan tidak berlaku selamanya. Ya. Perhatikan, laisa hudnatan daimatan. Ini tidak berlaku selamanya. Ini sementara saja. Ya, muaqqatah muajjalah. Ya. Itu pun perhatikan ini menurut Imam kaum muslimin hasba atau hasabah ra'yi imamil muslimin. Ini wewenangnya pemerintah. Ketika melihat seorang kepala negara melihat ini kita khawatir kalau tidak ada perjanjian damai kita akan dapat ya imbas negatif ya akan mencelakakan kaum muslimin. Ya kita juga tidak punya kekuatan untuk melakukan jihad fi sabilillah. Ya maka tidak apa-apa. Tidak apa? Apa-apa. Tapi sekali lagi ini kembali kepada imam kaum kaum muslimin. Ini yang kedua kedua. Yang ketiga. La mani'a min mukafatihim alal al-ihsani idza ahsanu lil muslimin. Ini kita sudah sebutkan ya. Tidak mengapa untuk membalas mereka atas kebaikan ketika mereka berbuat baik kepada kaum kaum muslimin. Karena agama Islam itu adinu mukafah, agama yang menganjurkan mendorong pemeluknya untuk melakukan apa untuk membalas kebaik, kebaikan ya Dalilnya surah Al-Mumtahanah ayat 8. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid-dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhu wa tukusitu ilaihim. Allah tidak larang kita. Ya, untuk berbuat baik kepada orang-orang yang tidak memerangi kita dalam agama dan tidak mengusirkan kita dari kampung-kampung kita. Maksudnya bukan kafir harbi. Bukan kafir har, harbi, kafir yang memerangi memerangi kita. Baik. Yes, ni itu membalas mereka ya dengan kebaikan ketika mereka berbuat baik kepada kaum kaum muslimin. Tapi ini bukan berarti kita cinta kepada mereka tidak, tetapi ini ya kebencian tetap harus ada dalam hati hati kita. Oleh kerana itu disebutkan tadi la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwadduna man hadallahu rasul. Pasti kena akan ada mawaddah sedikit pun kepada man hadallahu rasul. Ini dibedakan. Ini Detailnya Islam, indahnya Islam seperti ini. Coba lihat, jangan dicampur aduk. Ya, sebagian juga, ya, dia balik. Dia katanya kita tidak dilarang berbuat baik kepada mereka. Berarti kita boleh cinta kepada mereka, loyal kepada mereka. Ini, ya, perhatikan. Dan bentuk perbuatan baik itu dari sisi mana batasannya? Ya, jangan sampai ada, oh kita berbuat baik karena dia bantu kita pas lebaran, dia bantu kita jaga parkir, pas mereka ada hari rayanya, ya hari raya kafir kita bantu juga jaga parkir ah tidak seperti itu Amin ini misalnya ada orang kafir bantu kita bangun masjid nanti tidak bangun rumah ibadahnya kita bantu juga tidak seperti itu itu pentingnya balas belajar agama ya mereka mau bantu bangun masjid silakan bantu tapi kalau giliran mereka bangun tempat kekafiran penyembahan kepada selain allah masa kita bantu Amin ini ah nah, pentingnya kita belajar Ya, jangan setengah-setengah ambil balasnya saja, membalasnya saja. Ya, eh, sebentar. Ya, ketika mereka datang pas lebaran, ya. Ya, lebaran Idul Fitri sudah datang ke rumah kita, ya, ziarah misalnya, nanti mereka hari raya mereka kita datang juga. Tidak. Ya, seperti itu. Ya, harus belajar. Keempat. Ya, ini perhatikan, ini sembilan. ya, sembilan. Al walidul kafiru yajibu ala waladihil muslimi ayyabarruh. Ketika ada seorang orang tua bapak atau ibu yang kafir. Bagaimana sikap anaknya? Hah. Dibom bapaknya, mamanya? Dibom? Tidak. Coba lihat Syekh. Ini ini kalau orang belajar ilmu agama coba lihat. Kata Syekh, "Wajib wajib bagi anaknya yang muslim untuk apa? Ayyabarahu untuk berbakti kepada orang tuanya." Berlaku baik kepada kedua orang tuanya. Walaupun kedua orang tuanya kafir. Ini Islam, indahnya Islam. Apalagi kedua orang tua inilah yang paling harus diharapkan didakwai untuk masuk is Islam. Oh, kalau kamu jadi anak durhaka, pata tuai, hai, mana mau masuk Islam orang tuamu? Tambah tidak mau, oh begini kok diajar dalam Islam. Ya, tidak, ini banyak anak-anak salah paham. Orang tuanya kafir? Lah, pola mondok tambah jadi jadi. Tidak. Malah kita tetap wajib. Kewajiban kita berbakti kepada orang tua, berlaku lama lembut kepada orang tua tetap ada. Walaupun mereka kafir. Malah ini yang jadi modal besar untuk kita untuk mengajak mereka masuk masuk Islam. Kamu ah, sopan saja, berbakti saja. Baik kalau mau masuk Islam. Apalagi? Ya. Pak kanak ada bilang orang Makassar. Ya, batatoa ya Allah tambah tidak mau. Iya, Amin. Tapi perhatikan bukan juga kita berbakti kita ikuti semua maunya. Sementara kau disuruh ya sudah kau keluar murtad saja dari Islam. Ikuti? Tidak, perhatikan kata Syekh. Lakinnahu akan tetapi la yuti'uhu fil kufri. Anak tersebut tidak boleh taat kepada kedua orang tuanya dalam kekafi kekafiran. Wajib berbakti wajib. Tapi ketika orang tuanya suruh murtad, suruh kufur tidak boleh. Nggak boleh taat. Bisa apa ini? Baik. Karena orang tua itu tetap memiliki hak walaupun dia kafir. Hak ya atas anaknya yang muslim itu. Ya, walaupun dia kafir, seorang anak muslim tetap wajib berbak, berbakti dan berlemah lembut kepada kedua orang tua tuanya. Tapi ada pengecualinya nak boleh taat dalam perkara dosa dan maksiat apalagi kekafi, kekafiran. Ya. Yang kelima, tabadul tijarati ma'ahum masyra'u ma'minhum. Ya, ini tukar menukar perdagangan ya, melakukan transaksi jual beli, membeli, menjual kepada mereka ini boleh. Ya, boleh. Ya, mau beli ini, beli itu apa semua ini, ya mau menjual, mau membeli dari orang kafir ini hukumnya boleh. Ya, hukumnya boh? boleh. Baik. Hey. Bisa anda ini? Begitu pula is al istidana tu minhum. Boleh pula boleh mengutang, meminjam uang kepada mereka. Ya, bisa pahami ni? Boh? Hukumnya boh? Boleh pinjam uang. Yang penting jangan riba. Ya, ya karena orang kafir biasanya kalau kasih pinjam uang seperti ini, ya kasih bu, kasih bunga, kasih riba. Ada penaltinya. Kalau tidak bayar, Ya, denda sekian. Nah, ini tidak boleh itu riba. Itu tidak boleh. Tapi pinjam uangnya bo? boleh. Transaksi jual belinya, menjual atau membeli boleh. Hukumnya boleh. Yang keenam. Ya, ini hati-hati jangan salah paham. Allahumma huudzawajja min isa kitab. Allah membolehkan untuk menikah kepada perempuan ahli kitab Yahudi dan Nasor dengan syarat ayakunna afifatin fi a'radihin. Dengan syarat mereka adalah perempuan-perempuan yang menjaga harga dirinya, menjaga kehormatannya. Baik. Abahallahu lana akla dabahi. Begitu pula Allah Subhanahu wa taala membolehkan bagi kita untuk memakan sembelihan-sembelihan mereka. Ya, sembelihan mereka karena mereka menyembelih itu dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Bisa dilihat dalam surah Al-Ma'ah Al-Ma'idah. Ya, masalah menikah ini ini kita cerita hukum. Ya, cerita hukum boleh tidaknya, halal tidaknya. Boleh, boleh, halal, halal. Tapi banyaknya orang yang muslimah, bagus agamanya. Masa kita pilih yang lain? Tapi kalau cerita boleh tidaknya, boleh. Sama cerita poligami. Poligami, akhwat tidak senang. Urusannya dia tidak senang. Tidak mau. Tapi kalau kita cerita syariat, syariat membolehkan. Kan begitu. Amin. Oh saya itu Ustaz tidak boleh boleh. Oh, itu urusan kamu. Tapi masalah halal tidaknya halal. Bisa apa ini? Nah, ini juga masalah bolehnya. Boleh. Tapi ya? boleh, masa kita. Amin. Ini. Bisa dipahami. Banyaknya kita suruh. Fadfar bidatid din. Kita suruh. Dimotivasi oleh Nabi Muhammad SAW. Cari yang bagus agamanya. Ibu apa cari muslimah. Ini cerita boleh enggak? Boleh, boleh. Bisa dipahami? Jangan dibalik. Ya, dia otaknya pas. Ya, pas dapat pembahasan ini di kepalanya ahlul kitab dia pikir. Ini nanti nikah sama ahlul kitab ini namanya ya kurang paham. Ya, bisa bisa dipahami nih? Baik. Ya, yang ketujuh. La ba'sa bi ja'bati da'watihim. Ya, boleh. tidak mengapa kita uh, apa ijabah mengabulkan undangan mereka ketika mereka mengundang kita ya pada perkara-perkara yang bukan ya hari raya mereka ya bukan undangan yang khusus untuk agama mereka tidak apa apa dia undang makan tidak apa apa pergi makan selama makanannya halal ya tempatnya tidak ada bukan tempat ibadah mereka kita datang tidak apa apa datang ke rumahnya Taip. ya Wakil akli ta'amihim mubah dan boleh bagi kita memakan makanan mereka yang mubah yang halal sama fa'al an nabiy sallallahu alaihi wasallam sebagaimana nabi nabi sallallahu lakukan yang ke-8 al ihsanu ilal jirani min al kufar boleh kita berbuat baik kepada tetangga kita yang kafir kita punya tetangga kafir itu kita ya berbuat baik kepada kepada tetangga tersebut. Bukan berarti mentang-mentang tetangganya kafir, dia zolimi terus tetangganya. Dia buangi sampah, buangi ini. Ini dosa. Dosa. Amin. Jadi hakul jar, ya ini tetap ada. Hakul jar, tetap ada. Hak sebagai tetang, tetangga. Yang terakhir, yang kesembilan. La yajuzu zulmuhum. Ini penutup, tapi ini yang paling pokok. Di antara yang paling pokok. Tidak boleh menzolimi Mereka. ya karena jangan sampai disangka pembahasan poin ini wajibnya kita untuk membenci mereka ya ya paham ini barok berlepas diri kepada mereka ini seakan-akan kita boleh mendolimi mereka kita katakan tidak ya bedakan antara mendolimi mereka dengan al wal barok bedakan bisa dipahami ini paham ya tidak boleh mendolimi mereka Ya, karena kezaliman ke ini haram, ya. Haram. Termasuk kepada orang-orang ke kafir. Karena itu bukan pada tempatnya. Ya, berbeda ketika jihad fi sabilillah, ya. ya. Jihad fi sabilillah orang berperang, ya. Orang ber berperang. Maka ini tidak masuk dalam perkara ini. La yajuzu zulmuhum Baik, ini cukup pembahasan yang ketiga dari keharusan dari poin yang pertama dan yang kedua. Itu tidak bolehnya kita untuk loyal, untuk cinta, saling tolong, saling membantu dalam agama mereka kepada orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya walaupun dia karib kerabat kita yang terdekat. Dan perhatikan sembilan poin yang disebutkan oleh Syekh Saleh Al-Fauzan, antum bisa lihat di syarah yang antum pegang, Yang rata-rata pegang syarah itu tolong dicatat baik-baik. Sembilan -baik. poin yang disebutkan supaya tidak salah-salah. Ini poin ketiga ini, yang sampai dia sudah belajar ini poin yang ketiga, dia tidak tahu ada rincian ini yang saya bilang perkara ini perkecualikan nanti ada warung ya di samping rumahnya yang jual orang kafir dia tidak mau lagi beli, beli di situ. Ya. Iya, pada sudah disebutkan tadi bolehnya jual beli, jual beli bahkan boleh kita mengu, mengutang. Iya. Boleh mengu, mengutang kepada mereka dengan syarat tidak dari dan dari mana ada perkara yang dilarang. Jadi, bisa dipahami? cukup dulu sekian. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك